Panasnya. Sabar, sabar, sabar. Yuk, let's go. Mari, yuk, mari. Yén ada timpalé maju, énggalan ya sakit hati. Sekadi babakan polé. Iya, iya, bakal, bakal, bakal mangkin. Ah, iya, iya. Bakal dia, eh. Ayo, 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 ayo. Ya, siap. Boleh, boleh. Oke, siap. Satu, dua, tiga. Om Swastiastu. Langit kabanding kayu yang ngumpul. Benar teka ling kelod, teka ling kajana ngelodang. Benar teka ling kelodang kajana. Nah, di situ ini ada apa ada orang. Inggih, Om Swastiastu, rahajeng siang menjelang sore. Niki semeton titiang sareng sami sané wénten ring Manggis Sari. Nggih. Inggih, pinaka tembang kapertama tiang coba hadirkan satu lagu. Apa napi nggih? Spesial untuk kedua mempelai hari ini saya kasih lagu Ratih Kamajaya. Oh, ya, ya. Ya. Yang bisa lagunya kita nyanyi bareng, silakan. Spesial untuk kedua mempelai hari ini. Bapak yang request, ayo beli, kita joget di sini. Ayo, ayo, Pak. Ayo. Jangan lupa, lupa. Selamat tinggal masa lalu, né suba ngaé kenang ring batakku. Yang mau goyang juga, ayo. Lambaikan tanganmu. Ucapkan selamat tinggal pada masa lalu kita sama-sama, yuk. Oke. Iya. Widi, Widiana. Aplaus. Bintang putih yang jadi magus-magusan. Kuda latihan nak uling ida kurenan beliné. Apa lumaniné dija né jani beli mangoyong. Sik, tepuk tangan yang meriah dong buat Dewi. Sautin. Yéh iluh, masa luh kondén nawang déwék beli jani suba duda. Mana apa ya, Budian? Masa beli duda beli? Nah, gitulah. Yes. Oh, yes, iya. Né mau gending apa ngorta main né? Sangkep. Oh, sangkep. Né jani beli. Ini lanjut ya. Ketemu raga bepada balu. Oh, pada balu. Oh, biasa nah. Asalnya. Jadi ketemu pada walu kan ya. Nah, engkén jadi itu. Beli cak milu kan beli. Ini aja jodoh nah. Nah, beli saya nolak. Masih jodoh nah. Ini udah Nah, astungkara kan. Lupa saya. Aduh, lupa, maaf. Oh, kayantonya menah Belanda. Menah Belanda. Ratu Déwa Agung. Oh, Raja Ayu panggil lari. Déwa Agung. Jangan lamun kali jadi. Terus palungguh cokor. Palungguh. Tangi Déwa Agung Istri. Déwa Agung Putra sampun nganyang-nganyang. Duh. Déwa Agung. Dong sampun apa baos kali asapunika. Timun dari si Déwa Agung. Nika kamar kosong. Terus, terus. Napi kayun palungguh cokor i déwa. Raris titiang siaga. Tadi merembon tadi. Oh. Eh, drama gong. Drama gong. Pisan niki saking titiang. Rahajeng margiang grahasta asrama, selamat menempuh hidup baru buat mempelai yang berbahagia. Jadi, malih pisan dong tepuk tangan yang meriah buat mempelai Santi sareng Nandita ya. Sekarang langgeng nyata sri wekasan iki nggih. Swaha memberikan kerahayuan, kerahajengan. Suputra namanya. Suputra. Suputra. Suputri. Nggih. Mangkin ngelantur memang sing dadi nakal. Kija bulane sing ngenah uripe. Yang keras. Kajek angin kauh, pejalane jogati. Nah, tembang kapertama niki request saking semeton tiang. Aji sira ya, Li tiang Aji Puja ngenten ya. Nah, tembang lawas pisan niki. Berarti mau kalau kari éling tembang puniki. Oh, sayang, ya. Yén wénten sané kari éling, ngiring matembang sareng-sareng niki tembang Sekadi Keset yang niki. Duh, lawas niki. Tahun kuda itu tuh. Udah ingat-ingat lagu. Sekadi Keset. Sekadi Keset. Ring dija niki. Mriki dong tuh. Aji niki. Cari asal dikit. Mana? Mriki, mriki. Ah, mriki, mriki, mriki. Ya, lagi pacang nyarengin bergoyang. Ya. Dasar lemeng apa tuh kan tuh? Begitu, Bang. Ija nih, puja nih. Nih, nih, aduh. Oh, ampun, wah, kacau itu luar ini yang terus ratu mau puja. Ayo, lanjut. Dora rera, seng, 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 seng. Asik. Dora, dora, dora. Sari, yo, kesek, sak, sak, sak. Anggih, suci. Mirip ane kuangan sekarang niskala. Mirip adi ngalih, ane lungan kembali. Asik, astungkara terhibur nggih, Ibu Temang Lawas, oké, titiang. Niki suksma sareng sami. Ayo, nggih. Sareng mempelai mangkin spesial, nggih. Ayo, ayo, Dék. Iya, percaya, Bon. Ngapain taruh situ kalau manis? Malu. Malu tuh dilihat, Bang. Kalau orang makan jangan disorot gitu loh. Kan udah makan. Ya, sekarang mau makan. Nah, niki sumaga. Sudah di Bandung, ya. Cara milih sumaga yang manis tuh. Yang burik-burik ini yang manis. Jodoh, no. Ih, nggak apa-apa. Habis makan nggak bakso dulu, bakso enak. Sampun, nyampun. Pedas, yang pedas. Nggak mau, kok dipaksa? Ngapain? Manis. Oh ya? Apa beda? Manis. Ini kantang nih manis yang kecil. Akang kali bener. Kang bébék. Ya, manis. Manis, Mak. Makan. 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 Ah. Manis. Kan. Sing percaya. Makan. Itu sing tuku angseng. Ya. Nah, bikinin kopi. Ya, ampun, ampun. Udah. Pun, Om. Ternyata ayam beb. Nah, biasa nih cara Bali yang ngusir tuh kopi. Iya. Ngusir. Ngusir koné. Ngusir. Kopi penundung. Kopi penundung. Sumaga. Sumaga itu negara. Niki Pak Dé manis niki. Oh. Iya, kan? Jadi. Pak Dé, sampunang kita jangan mén, jangan rada ampunang kasih gitu. Coba nih sugih ya. Pak Sugih nih. Agak panas sudah. Agak pedas. Panas, panas. Yuk. Dimakan apa ada? Oh, jangan diaduk, jangan di gitu-gitu lagi biar nggak muntah. Sekarang dah. Ini kan di sini jalannya. Ini salah jalan, sing yang ngubar, sing yang. Kok bisa kamu apa, Jak? Gimana? Kok badeng kayu? Badeng kayu, dia. Kebalik papan, kebalik papan, ya. Nah, itu. Akhirnya sudah selesai. Yang kirim kita. Yang udah chat. Lagi nutup. Oke. Kunci itu. Ngiring pamit tiang sareng sami. Niki pamit nggih. Pulang. Sini depan. Depan, depan, depan. Depan, ke depan. Banyak kunci mobilnya. Oke, akhirnya acara hari ini pawiwahan di Desa Pekutatan, Desa Manggis Sari ya. Sudah selesai, sementara sudah berjalan dengan lancar. Jadi sekarang kita akan lanjut part 2, akan menuju ke kota Gianyar. Selalu doanya, semoga acara selalu bisa berjalan dengan lancar. Halo, pamit. Suksma.